Фӕсарӕйнаг ахуыргӕндтӕм, уӕлдайдӕр та немыцаг ахуыргӕндтӕм, Ирыстон ӕмӕ ирон адӕм рагӕй ӕвзӕрын кодтой цымыдис. Йӕ диссаджы ӕрдз ӕмӕ йын йӕ адӕмы хӕрзкондыл фыстой бӕстон ӕмӕ лӕмбынӕгӕй. Немыцаг фюрер Адольф Гитлер ма дзы суанг легендарон бӕстӕ Шамбала дӕр агурын кодта. Цымӕ ӕцӕгӕй цавӕр бӕстӕ у Ирыстон ӕмӕ йӕм ӕнусты дӕргъы ахуыргондӕй хӕстон раздзогӕй афтӕ тырныдтой? Кӕд мыййаг ивгъуыд дуджы дунейы цивилизацитыл ӕндӕвта? Гӕнӕн ис, ӕддаг бӕстӕтӕм уыйбӕрц цымыдисдзинад кӕй ис нӕ бӕстӕмӕ, уый тынг хорз у. Фӕлӕ цымӕ мах нӕхӕдӕг та цас лӕмбынӕг зонгӕ стӕм нӕ фенддаджы бынӕттимӕ? Ӕвддӕсӕм, ӕстдӕсӕм ӕнусты ма ӕмӕ ныхӕстӕ уыди соседтыл. Мӕнӕ афтӕ хуыйнӕг археологическая комиссия кӕй хонӕм, ӕндӕр афтӕ хуыйны императорская археологическая комиссия. Мӕ уымӕн йӕ это чи уыдысты йӕ архайджытӕ. Ну, член корреспондент нӕ уыди, фӕлӕ корреспондент археологической комиссии. Хӕдони командировка ӕндӕр мӕндӕр рӕттӕм ӕрвыстой. Мӕ мӕнӕ ацы чи у Хабуш Калмыков. Къобаны уже зӕрдӕ куы ссардтой мӕ цӕвӕй кӕнын куы райдыдта. Францтӕм, Австриятӕм, кӕнӕ Хегертеттӕ куы рцыдысты. Мӕ хайад уже райдыдтой хъуыды кӕнын, зӕгъгӕ, ахӕм бӕстӕ у мӕ нӕй гӕнӕн ма ма ноджы сдӕр ма баст ма уа, сыздӕмтӕджы сырд, уыдон сӕ история адӕм ма зоной, зӕрдӕ. Ну, бирӕ цыдӕр фарстатӕ Ӕрмӕст археологи хохыл нӕ, фӕлӕ ма ноджы этнографийы хохыл дӕр, историйы хохыл дӕр. Ахуыргӕндтӕй дарддӕр сӕ рӕстмӕ зонгӕ дӕр ничи кӕны. Хуссар Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕй иу у Едыс. Цымӕ цавӕр сусӕгдзинад ӕмбӕхсы ацы хӕхбӕстӕ? Уым хонынц Царциаты калак дӕр. Цымӕ чи уыдысты Царциатӕ? Нӕ дуджы дӕр ма не мбисӕндты афтӕ арӕх цӕмӕн ӕмбӕлы сӕ кой? Уыдон стыр нысаниуӕг тыххӕй ӕмӕ фыссынады нӕ баззадис бирӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ нӕ Царциаты кӕсы кой кӕныс ды, Царциаты диссӕгтӕ. Уыдон дӕр кӕмдӕрты Нарты кадджыты варианты баззадис, афтӕ легендӕ хуызы адӕмӕй адӕммӕ цыдысты фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Мӕ Царциаты хъуыддаг дӕр афтӕ цыдис, фӕлӕ амӕн цъус ӕндӕргъуызон уыдис. Афтӕ зӕгъӕм, ацы ӕмбарынадмӕ махӕн ӕндӕр цыдӕр ахаст. Царциатыл хицӕнӕй ничи куыста. Мӕн абон афтӕ зӕгъӕм, мӕ чидӕр мӕнӕ махӕй куыста кӕнӕ гуырдзиаг куыста, мӕ чидӕр куыд ничи куыста. Ис афтӕ, афтӕ кӕй констатаци. Значит, стыр фӕзы сӕрмӕ цы къӕдзӕх и, уый хуыйны Царциаты къӕдзӕх. Мах уым Боготъӕй райдыдта къахынмӕ сырдта мӕнӕ къромлихтӕ чи сты, бронзӕйы рӕстӕг, бронзӕйы дуг. Значит, ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы донасӕй мах дугы размӕ, Христосы райгуырды размӕ ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы, нӕ? Ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы ма ноджы иумӕ ссӕдзӕн усы, афтӕ баиуцӕгмӕ хауйо сӕстӕджы мӕ йӕ тӕккӕ сӕрмӕ йӕ цоцоты къӕзӕх. Мӕ адӕммӕ баззад, йе стыр фӕзы чи сӕруыдон, афтӕ зонынц, цоцоты къӕзӕх. Фӕлӕ куы фӕрсой алкӕддӕр кӕддӕрты, нӕ дын ӕй заджысты, сӕм афтӕ хуыйны. Он афтӕ заджысты мӕ адӕмджы, хе усы мыггаг сордимӕ, мӕ усы мыггаг быныскъуыды системӕ, ерын царциатӕ, искӕнӕ бынаты номы топоним. Нӕ, фӕлӕ уыцы топоним изгӕнӕ мӕ басто мыггагимӕ. Эдисы кӕй къахтам, мах дӕр же мӕн олимпиада куыд и, стӕм осты. Хе Руслан ӕххуыс кодтам, общий экспедицион уыди, богатдӕр уым уыди. Мӕ та сӕ дуӕрттӕ арызтой бӕрзонд. Мӕ ахӕм уыдис легенда, ну, схӕцыдыстӕм, Хуыцауимӕ, дам, схӕцыдыстӕм, дам, чи у махӕн Хуыцау? Мӕ дам, дам, йӕхицӕн у, мах дам, нӕхицӕн стӕм. Мӕ цӕмӕйдӕр смӕсти мӕ, мӕ гӕсгӕ, легендамӕ гӕсгӕ. Мӕ дам, цыл хайдӕр тынг ду, нӕуи, стыр ардтам, цыл рауагъта. Мӕ иуӕй тафтайд кӕнын зонынц, зӕгъгӕ, куыд ам-иу байтыдтой, мӕнӕу кӕнӕ хор кӕнӕ нӕ, уӕд там-иу куы фӕсайд кодта, тоныны куыд уӕд там-иу фӕстӕмӕ басыгъди. Мӕ чизон ахӕм момент уыдис, мӕ чидӕр ахӕм ӕрцыдис, ну, катаклизма. Мӕ сын цӕйыл дӕр басыгъдта, мӕ стӕфтӕмӕ баззадис. Уым раджы рӕстӕджы ахӕм ныфсы доннитӕй, чисто научнитӕ, ахӕм сӕм нӕ уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ цыдӕр исты куы рцыди, уӕд ӕй сӕймӕ дӕр бостой. Мӕ чи зоны, хӕфтӕ баззад. Едыс растдӕр аргъӕутты дунейы хуызӕн у. 1965 азы археологон скъӕхттӕм гӕсгӕ астӕуккаг ӕнусы райдианты Едысы хъӕуы сӕрмӕ къуылдымыл уыд горӕт. Йӕ баззайгӕ пырхытӕ йын бынӕттон цӕрджытӕ схуыдтой Царциаты калак. Цымыдисон ма уый у ӕмӕ рагон гуырдзиаг азфыстыты дӕр Едысы хуыдтой горӕт. Ӕндӕр мӕндӕр хъуыдытӕй. Абоны бон нӕма фарста лыггонд нӕу. Уымӕ иутӕ дзурынц, адӕм легендой фӕрсы баззади. Иннӕтӕ дзурынц, аздам цыдӕр знӕмтӕ дам уыдысты, кӕцытӕ фесӕфтысты, цыдӕр фӕрсы. Мӕнӕ тынг бирӕ йыл бакуыста Жаттет Руслан Георгиевич. Нӕ чиныгы дӕр, йӕ чиныгы бахуыдта Царциаты, Царциатские городища, мӕсты ноджы йӕ погребенец дӕр дзӕбӕх чиныг у. Мӕджы хай Руслан бирӕ ӕрхаста. Афтӕ зӕгъӕм, ацы хъуыддагыл кусгӕ нӕ, фӕлӕ сӕ кой чи скодта, ахӕм адӕмыл. Уым же Долбежев дӕр уыди, графиня Уварова дӕр уыди, Гуырджия дӕр уыди, чидӕртӕ-чидӕртӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй ма Гуырджы дӕр ноджы дарддӕр дӕр раздысты мӕ цыдӕр гӕды ныхӕстӕ райдыдтой. Царциимӕ, дам, убаст. Царцийы ду мел. Мел, нӕ? Мӕ чердӕм Царциимӕ нӕхъӕн адӕмӕй мел арызтой. Уый гӕды ныхас уый. Просто уыдон дӕр ахӕм вариант уыдис, ӕмӕ кӕмдӕр афтӕ сӕлдӕр фӕхӕссой, мӕ зӕгъуысты мӕнӕ гуырджиаг уыдысты. Нӕ уыдысты гуырджиаг. Зауи журынмӕ хасы царциатӕ бастысты хохимӕ. Быдыроны дворянчынӕй нӕдӕр фале, нӕдӕр ром. Царциатӕй нӕ дугмӕ ӕрхӕццӕ сты сӕ таурӕгъты дӕр. Таурӕгътӕм гӕсгӕ Царциатӕ уыдысты диссаджы ахуыргонд адӕм. Уымӕн ӕмӕ уӕды дуджы зонгӕ уыдысты царды фӕзынд хуры скондимӕ дӕр. Дӕргъвӕтин азты дунейы стыр ахуыргӕндтӕ зӕхх цахӕм у, уый бӕрӕг кодтой ӕмӕ Царциатӕ уый дӕр зыдтой. Багратӕй къахта ӕхсӕзӕм азы. Стӕй фӕстӕ та Жаттеты Руслан. Мӕ уже это дӕр разынди мордвӕрӕн джуди, мӕнӕ мах могильник кӕй хонӕм. Мӕ это дӕр сырдтам Сецӕн нывӕрдтой мӕ ата булавкатӕ мӕ фибулатӕ мӕ роныргъӕвджытӕ мӕ бирӕ здӕртӕ джуди. Мӕрӕттӕджы сайт кӕсу, ну, миссионерский, жор кӕсу. Уый у вторая половина XIX века, не раньше. Мӕ йӕхӕдӕг сыхолмыли. Хӕуырдыги, уӕлмӕрд хӕуырдыги сӕ. Зынгӕ мифолог Тахъазты Фидар куыд иртасы, афтӕмӕй Царциатӕ бирӕ рагондӕр уыдысты Нартӕй. Таурӕгътӕм гӕсгӕ Царциатӕ, Нартӕ ӕмӕ ирӕттӕ уыдысты иу адӕм. Уымӕн ӕмӕ Царциатӕм ӕмбӕлынц Нарты хъайтарты иу къорд. Сӕ раг фыдӕл та уыд Кавказ. Йӕ бӕстӕ уыд иу денджызӕй иннӕ денджызы онг, цӕгатӕй хуссармӕ. Цымӕ уыцы денджызтӕ кӕм уыдысты? Уый бӕлвырдӕй зӕгъын нӕ бон нӕу, фӕлӕ бӕрӕг у иу хъуыддаг: Царциатӕ цардысты уӕрӕх территорийыл. Жаттеты Руслан мӕ Тъехты Баграт Жанаты Бодат къахтой Едысы. Мӕ Едысы колок кӕсу. Ам дӕр, ну, Царциаты колок хуыйны. Мӕ нахъуыды ма кӕн, Царциаты колок Едысы, мӕ Царциаты къӕдзӕхтӕ стыр фӕзы. Ӕнусӕтты коборой, мӕнӕ гӕсгӕ, иу бынатӕй иннӕ бынатмӕ часу, ну, километртӕ дӕвцӕ зӕгъӕна, уӕддӕр дзӕвгар у. Махедмӕ, мах территоримӕ абаргӕ. Чисто мӕнӕ ахӕм зӕгъӕм, географически ёз дарддӕр нӕу. Фӕлӕ же ӕндӕр ран сӕн нӕй, Гуырдзымӕ сӕн нӕй Царциатӕ. Нӕй ца. Фале джис, цыми сурджис, ӕндӕр уым дӕр джахаметтӕ моментӕй, фӕлӕ дерын афтӕ зӕгъӕм ма Хасы Царциатӕ сӕ фӕстӕ кӕддӕр ныуагътой мӕ цӕудонимӕ сбадтӕм абоны бон. Афтӕ зӕгъӕн нӕ бон нӕу нӕма. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ Кавказӕн уыд 18 фырты. Йӕ хистӕр фырты ном хуынд Ирон. Кавказӕн йӕ байзӕддӕгтӕ йӕ хъуыдыйыл хӕст чи уыд, уыдон-иу хуыдтой ирӕттӕ, ӕмӕ уыдысты, бартӕ кӕй къухты уыд, уыдон. Кавказӕн йӕ хъуыды ӕмӕ цӕстӕнгасыл хӕст чи нӕ уыд, йӕ уыцы зӕнӕг та хастой йӕ бинойнаг Нартийы ном. Куыдфӕстагмӕ Кавказӕй рацӕугӕ дыууӕ къабаз кӕрӕдзимӕ систы ӕмӕ Нартийы къабаз Ироны къабазы хӕхтӕм фӕсырдтой. Фӕлӕ таурӕгъты ӕмбӕлы ногӕй Ироны къабаз сӕхимӕ бартӕ кӕй райсдзысты. Ӕцӕг ма Зылды мӕсыг дӕр хонынц Царциаты цӕрӕнбӕстӕ, ома Кавказ уӕрдыгӕй къухдариуӕг кодта. Ныртӕккӕ бӕлвырдӕй зын зӕгъӕн у Царциаты зӕххытӕ кӕуылты уыдысты, фӕлӕ сӕйраг уый у ӕмӕ ӕцӕгӕй цардысты, ӕндӕра сӕ уыйбӕрц мысинӕгтӕ нӕ баззадаид адӕмы хъуыдыйы. Ӕцӕг археолог Дзаттиаты Руслан ацы зӕппӕдзтӕ Аланты зӕппӕдзтӕ хоны. Фӕлӕ цы бӕрӕг ис ӕмӕ Царциатӕ Алантӕ нӕ уыдысты. Стыр фӕзыд кӕсу мӕнӕ Царциаты къӕдзӕх. Аумшет кодта, омджы 104 погребение систем. Фыццаг ӕнусӕй ӕвдӕм ӕнусмӕ. Мӕ Богротто 16 ӕнусы сырдто. Мӕ урдыги 16-ӕй 16 век до нашей эры, на? Мӕ 7 век, 6-7 нашей эры. Фыццаг ну, это нӕ кӕны, фӕлӕ ӕддӕр сырдтон ма. Хуссар Ирыстоны мӕнӕ деформированный черепки цъупсӕр. Уый дзы сырдтон стыр фӕзы. Мӕ какрозӕй сырдтон Цоцоты къӕдзӕхы дӕккӕ быны. Ӕхсӕзӕм ӕнусы дыд кӕны, Тоцъиоца кӕны хронологически. Мӕрын алшет айдар цымыдисаг у. Мӕ ӕхсӕзӕм ӕвдӕм ыстӕм ӕнуста Тоцъиоца кӕны Руслан кӕй сырдта Эдисы, ӕудон дӕр. Уый дӕр Царциатаг эд колок. Мӕ сдӕр эд момент чис фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн бакусыстам ыл. Царциатӕ ӕмбӕхст хӕзнатӕ сты. Диссаг ма уый дӕр, ӕмӕ сын сӕ таурӕгътӕ ӕмбырд кодтой Цабайты Уасо ӕмӕ Беджызаты Дудар. Таурӕгътӕ ӕмбырд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны мидӕггагон районты хицӕн ӕмӕ хицӕн рӕстӕджыты. Таурӕгътӕ ацы ахуыргӕндтӕн чи радзырдта, уыдонӕй кӕуылдӕрты 160 азты дӕр цыд. Таурӕгъгӕнджытӕ кӕрӕдзи нӕ зыдтой, афтӕмӕй сӕ иу вариант иннӕйы ныхмӕ нӕ уыд, фӕлӕ йӕ кӕны ӕххӕст.